Ka jingkhang i ya ka Iawthymme ynne ka sngi man ko halor yong kawi na ka jingwym kohnguh lane ka jingsñiawthooh bakla yong ki paidbah mo. Kawa hadien u da pynbna chnong i, na ki chnong Ladthadlaboh na ka dong mihsngi da dep i pynbna iwa ya ka Monday, Wednesday wa Thursday toh em ka ki jingpynlait ya ki essential commodities. Hynrei ki yaw man khang. Tæ lait noh ki u da yoh bor na u Deputy Commissioner lane na ki bor kiwa toh u yoh. Tæ na ka liang yong i tæ man ne ka sngi tæ chem iwa toh wa man heini em ka won ka won la man ka yaw lurit lura ka yaw ka heh mo. Tæ man yaw heh ka kamni tæ man wanrah ka won ka won kawa buh jingeh. Tæ man crowded ba. Tæ ka liang yong DC, chirup ka magistrate, ka police, da dep e order DC wa toh close ka yaw myntu. Until and unless wa pynbait de wi tawat. Tæ na ka liang yong nga le da dep pyntip cha ka secretary yong council halor yong kani. Wow chimkhia ki. Neibhah ya phi ki jingeh toh ka council ym share ka responsibility cha ki dorbar chnong. Either Ladthadlaboh or Dongmihsngi mem ong i wan i wan, wow leh i wan i wan ki odd even number. Tæ ki license holder toh kawa tip, ka wan ngut ki hai license holder yong ka ki em heini. Ka thaw le man ki yong ka. Tani ti daw pynyoo man i kwah wow yoo toh ka District Council wan ka chakhmat. Ha ko pynbait i wan i wan em kam tam. I man ki subordinate yong ka, wow yarap mo. Neibynta wow pynlai bait pynlai rynti. Hynrei ya ka execute i ki wan ki wan ki jingpynbait toh ka yong ka council toh u leh. Ba kani ka yaw toh ka managing committee lem em, toh ka yong ka ka managing committee, ka market managing committee yong ki. Da em ki SO yong ki. Tani ti daw kini ki inspector le toh yong ki hi. Tani ti daw pynyoo ini ka liang yong i kam i nongpynlai chnong i man chang jingtam halor yong kini. Tæ hapyrdi kam kani ka pandemic, nga pyrkhat jan wa em rap miat jan ka council wan ka chakhmat. Wow leh ko bha tam, tæ lada em kam ko ya ka jingkyrchan ka yong i kam ki rangbah chnong. Ile yong ka Ladthadlaboh Pyllun waroh kawi le, man i man ready wow wi leh lang. Neibynta ka jinglai bait lai rynti. Ma ka man ong phi. Tæ i kata toh ka man kawa i na ka liang yong i kam ki nongpynlai chnong hapoh ka chnong Ladthadlaboh. Ko kwah duh i. Tæ ni ka sngi man DC da chim wi ka rai wow khang chwa i kani ka yaw. Haduh until and unless wow bait i wi toh. Kata toh ka bait. Ma. Ya phi la siar em katu ka odd even phi. Tæ man.